Escuché un crujido a pocos metros. Lento. Uno solo. Como una bota hundiéndose en hojas secas. Encendí la linterna rápido. Nada. Apagué. Esperé. Minutos después, otro crujido. Más lejos. Luego uno más. Detrás. No eran pasos normales. No eran animales. Eran uno por uno. Como si alguien supiera cuándo detenerse. Nadie respondió. Ni eco. Ni pájaros. Ni viento.